Fajnie liczyłni. Sam na sam. Ej! Hej! Szwagry, sound system, rozumiesz? Ha. Hejcie czoła, to zgoła, odmienna szkoła. Nie ma o czym godać, niż jak na mnie wołać. Tak się robi rap tu w wydudowach. Do pierwszej ręki towar, odpadną tęki w domach. Emi stalowa lowa, goreci w butach słoma. Z wodą do kupy słowa, to do tych co nie znają. I tak zrozumie, jedna 16 kraju. O czym gadają, gwarą władają i tym się szczycą. Nie wiesz skąd my są przybitio na Hanysą. Te style cię nagryzą, na procent 1000. Będzie ci łysą, hej świeży sort. Wiem po co, że tu przyszą, nie słyszą. Kojarz to z niszą, inni się kiszą. Łapią życie ciężko dyszą, ja mogę ci przysiąść, że sam nie odziszą się słowami mieszą, bo styknie bicią i przysiąść. Najlepiej kurwa z ciszym, hot pomysłom. To też jest chory sport, czy zyską. Z muzyki to wyniki są jedyną korzyścią. Hakarufio